You have been cheating on me, right? No, babe, Eh? Please, babe, I'm sorry. So you have been cheating on me. I'm sorry, babe. For complete 3 years, I've been spending my money on you, and you have been cheating on me with other guys. I be don tell before you do this thing, say my hand no dey. No, guy, no, guy, I be don. Omo, bro, don wait here. Where the guy now? Where the guy? He dey come, see am here. Wow. Omo, bro, you mean am o? I mean am, bro. Guy, stop playing. How far, bro, you don dey text me say you wan see me. How far, wetin sup? Why you be wan see me? E get one girl wey I love like that. So na my girlfriend o, we don date like 3 years now. So today na her birthday. I just wan use small package, see whether she too Whether she love you. Yes. Like, una don date how many years? 3 years, na 3 years now. So wetin you want make I test am now? Wetin you want make I do with her now? Just test am like say, just do am like say na normal thing. I know you be prankster, na why me I go call you be that. Stop playing. So, bro, wetin you wan surprise am with? I wan use iPhone 13 Pro Max use surprise am. You say wetin? 13 Pro Max. Guy, stop playing. 13 Pro Max. How far, bro, make I see the phone wey you dey use. I dey use XR. XR. Yeah. And you wan buy 13 Pro Max give your babe? Yes. Ha! Love is in the air. Stop playing. Ha! E choke o. So where the phone now? This one I no see with the phone. I be don order the phone keep. So if e just dey ready, phone, bro. I go call the person wey go bring am. I dey ready, guy. Just call the person now, make we see. Okay, no problem. Stop playing o. This love choke. Guy, just stay tuned. Hello? Okay, my guy, you fit bring the goods come now. You fit bring the. You don tell the guy the location wey we dey? I be don tell am say everything go dey set. Make Okay, just call am now. Call am, make come. Okay. No wahala. Him dey bring am come now. Him dey bring am come. Yes. Okay now. No wahala. Omo, bro, don wait here. Where the guy now? Where the guy? Him dey come, see am here. Wow. Omo, bro, you mean am o? I mean am, bro. Guy, stop playing. Jesus, bro. 13 Pro Max, make I check am, make do be. See am there, the Wow. thing dey there now. Guys, omo, this one choke. Bro, how far? You know wetin you go do now? You go give me your girlfriend number now. Okay. Make I call am, make she come. Okay, 090. No, 090. Yes. Bro, this thing wey you dey do so, eh? If anything comot come, na you go take am o. No wahala, na me I be don dey prepare. If anything comot come, na you go take am o. Okay. Okay, I don. Normally, I never do this thing before, guys o. Omo, her number no dey go, bro. Okay, e dey go now. Hello? Hello? Yeah. You say wetin? Princess. Hello? Yeah? Am I speaking with Princess? Yeah, you're speaking with Princess. Okay. So, sorry, your boyfriend sent a gift for you. I don't know if I can see you now. Shey, today is your birthday, right? Yes, today is my birthday. Okay, please, can you come to where I'm staying? I'll give you a location that you come and meet us now. Okay, drop your location. All right, so I'll be expecting you now. Okay. All right. Omo, bro, this thing you wan do so, guy. Omo, guys, me, I no dey, anything wey comot come, you go just take am o. No wahala, no wahala. Okay now. Make she come now, bro. You know wetin go sup. Just look for place and stand. Just look for place dey and stand. Just hide and stand. Just look for place hide. Omo, okay, alright, guys, she's here. Wow. Hello, are you Princess? Yeah, I'm Princess. Okay, just come in my camera, I see you. Wow, you are Princess. Happy birthday to you. Thank you. Okay, so your boyfriend sent a gift for me here, for me to give it to you. Wow. So the only thing that you do now, so that I'll be sure if you are the real person, understand? Okay. You just call his name for me, then I'll give it to you. The gift is here, you see. So if you just call the guy's name now, then I'll give it to you. Okay. What's his name? Is it Ima? Ima? Yeah, or Samuel. Oh. Wait, you said Ima. Which one is Ima? Is it Samuel or Ima? Is it John? John. Yeah. Or Ima, which one? Like, no, the guy name is not John. Johnson. Johnson. No, it's not Johnson now. Then it's It's like you're not the. It's like, but your name is Abigail, right? Yeah. No, no. It didn't. But your name is Abigail, but you're not calling his name now. His name is not John. Then who? Wait, wait, how many boyfriend do you have? It's one. Only one? Yeah. Then call his name now so that I can give you the thing so that I'll leave here. Emma. Emma? Yeah. Huh. Bro, abeg, just come, come, come. She don see am. What's up? She na your bani. Wetin be your name again? Demiwai. Demiwai. Just come, just come, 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 come. She no call Demiwai here. I dey hear Emma. Babe, it's not what you think. No, it's not what you think. So all this while we have been just No, babe, I'm not cheating on you. It's not How many years have we been dating? No, babe, I'm not cheating on you. I'm not. But So what's my name? But you didn't call his name. Babe, I'm sorry. Yes, I know, but babe, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Oh, guy, I just dey speechless for this thing like this. I don't know. Babe, I'm sorry. It's not what you think. No, babe, I'm sorry. Please forgive me. For 3 years, guy, you know wetin be that? Na 3 years, girl, wey me I dey spend, no be small thing now. Babe, I'm sorry. Na me tell you, I dey spend on this girl. Please, it's not what you think, babe. I'm sorry. For 3 years today, wey be say, say I no dey. So you have been cheating on me, right? Babe, I know. Eh? Please, babe, I'm sorry. So you have been cheating on me. I'm sorry, babe, For complete 3 years, I've been spending my money on you, and you have been cheating on me with other guys. I bin don tell before you do this thing, say my hand no dey. No, guy, no, guy. I bin don, no, my own no be with you. I'm sorry. Omo, see, Bani, why? Omo, guy. Babe, I'm sorry. No, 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 sorry. Please forgive me. Continue like this, eh? Babe, please. See, girl, wey me I dey spend on for complete 3 years, me dey spend my even money wey I suppose use pay my school fees. Because of this guy, I don drop out for school. Wait, he say wetin be wan give am again? I wan give am 13 Pro Max now. 13 Pro Max. I tell you, omo, like this, I no fit continue. I no fit continue. Bro, how far, calm down now. What's up now? Please help me, I beg. Bro, how far, calm. I be don. Oh Jesus, come, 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 God. Wait, you dey date like almost four guys. Then, oh Jesus. Not like that. Bro, omo, like, omo, guys, like, this one, like, e don pass, man. Like, e don choke, guys. Don't forget to drop your comment in the comment section. Thank you, one love.